Magluto trog munggos guys, taglan og gamay nga talang og gamay nga kalamuway guys. Hi guys. Bilo. Masyadong malata na guys, ilunod na natin yung talong. Pagkatapos taklubin. Kay taklubin natin kay maraming mangga sa itaas mahuhulog, baka matungo dito ba. Muna yung kusina diri guys nga lupig pa aircon na ni guys. Kit maning pika-pika. Ako nang tuklan ako guys. Maasgad na ba? Lagyan ng bitsen. Taklubin. Okay, good. Yummy. Kulang ng asin. Mamahaw na tayo guys atong sudan guys, utan guys, munggos og kan guys, kalamunggay og talong guys, hali na mo guys, bakbaka na guys.